4 de Hulyo taon 2025. Viva Señor Santo Cristo! Sa paghampang niya to kan kasiributan, dapat pong perming mahal na Diyos an ipigpaeno ta sa gabos. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Mantang tingog kan banoan na tabi. Naglalaom na yaong kamo dyan. Nagdiretsoan na dakul na mga paraan tabay kasubago. Pati na ang pag-imbitarbi na mag-iriba-iba kita sa good 10:30 man ninudto. Mantang kamo dyan naghanda na gayud kan pangudtuhan or bising-busy na sa trabaho. Sabayan lamang manindo kami. Kumusta lamang igo po tabi dyan sa Legazpi, sa sentrong nag-antabay man. Dyan sa San Roque, maray na aga sa Indo, Renelisan, PNR. O dyan sa Victory, sa Lapu-Lapu, sa Dinagaan. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí. Dyan tabi sa may Pierre, maray na aga. Me gusta a mí. Kumusta man dyan sa Bunot, sa Rawiz, sa Gugon. Maray na aga manayolike dyan sa Pawa. Kumusta lamang tabi? Yung sa tuya man na listener, an amiga ta si Madam Beth Costa dyan sa Costa Enterprises. Good morning, sentrong-sentro kan Legazpian na Costa Enterprises. Pati naman po dyan sa Gold Street and Good Luck Novelty. Dyan sa Saudan, maray na aga. Orosite. O doon lamang ko nigo dyan sa Orosite pala ning paradangog kita dyan sa Orosite. Dyan sa, kumusta ka mo dyan sa PYZ Enterprises. Dyan sa PYZ Enterprises. Sa Orosite iyan, kay Sir Raul Calio, tabi, maray na aga, Sir. Yan sa tuyang kapartner sa telecommunications, wireless equipment, kan DCGB, PYZ Enterprises, mga VHF na yan. Thank you so much. Diyan man tabi sa Binanuahan sa Rizal. Kalabaan kan Kabangan. Puting Daga, mga paraan tabay nato diyan sa Puting Daga. Washington. Daraga, kumusta lamang dyan sa sentro sa Saudan. Si Sir Glenn, Doc Glenn Tadeos Isip. Doc Glenn, maray na aga, how's it going on, tabi? Kumusta sa tuya dyan na Boss Kags? Ano nga nito kunyan, Sir Glenn, Doc Glenn ako kunyan, na pamusong kantakan Boss Kags. Huha! O si Sir na Ulito na Banyares, maray na agatabi, Sir Ulito. Ano daw kung magpatabang ako i-connectar ito duman sa kunyan, sa sakuyang kariton antena, buday ko ako dumanin base, inda kun maray ito tabi, Sir, pig testing ko, nagkukunyan man, nagre-receive nagtatransmit 25 water. O garing di ako tataw ka ito magsabi, konektar na sa baterya. So, saksakan kaya bagang sa sigarilyo, igwa nang nakasaksak duman sa rear view mirror. Ano daw kung igwa kaaning kunyan? Igwa kaaning saksakan bagang dua adi. Haday na pwedeng isaksak duman tabi. Day na po, igwa ning pangsaksak ka na duwahan, iyang bagang rear view mirror, igwa bagang mga camera iyan, isinaksak ko na duman sa cigarette lighter na ito.
Di day na pwedeng saksakan sukon yan. So base na sa dit ano. O, dyan tabi ha, the best man yan ng mga ekipahes na yan tabi. No tiene pegas porque es genial. Aram nindo sa totoo lang ha, ining mga cellphone na ining mga once na nag-bar down ang kunyan, ang cell sites, nagkaigon ng mga technical defect, we're going back to basics. Rumdum nindo ka ito so bagyong kunyan, bagyong Reming, Super Typhoon Reming, and so mga recent yung Pepito, ang nangangawat tabi ining mga VHF radios. Tiene pegas porque es Angon yan tabi kadakol ng mga may nagkakapot ka yan. me gusta a mí. Ah. Sí, me gusta. Malalao man yan. Diyan ka mo sa PYZ Enterprises tabi. Extano, ecstasy, extano, ecstasy. Yugon mo ano. Ay, si Sir Olito, oh. Maray na aga. Salamat tunon tabi, Sir Pio. Maray na aga man tabi. No probs tabi, isked ta. Ako nang bahala, ihanap ta kang dual cigar lighter. Yugon mo. Baysa na tabi, Sir, ano, ta, pag ko na di, tirahon ta, ano. Or, pwede madigo ako, isukon yan digdi, sarong betsip, gibuntang portabase. Salamat, Sir Olito, ano. No, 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 no. Yan sa PYZ Enterprises kay Sir Raul. Sa tropa dyan, mabuhay ka mo. Try na agaman sa mga taga-Daraga. Sa bilog na tabing probinsya ning Albay. Long time no mention niya to ang first district ta, yung kasarabay ta dyan sa 106.9 WGB-FM. Nadadangog kita dyan sa entire first district. Lalo na po tabi sa Kwan sa Tabaco City. 106.9 WGB-FM nadadangog kita dyan. Good morning kay Sir Dex Velez. Ansa mo yung station manager dyan tabi. Ano, sa 106.9 WGB-FM. Sa men and women po, kan 106.9 WGB-FM dyan kay Elvis Precisely. So, si Kwan, si Madam Bet, ano, listening si Madam Bet Costa. O, pag-abot man dyan sa mga pangangaipo sa Laukan Harong, ano, mga hiramentas na iya, trapal, mga tools, water pump, pressure pump, pala, kagkag, Tandang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que foam, chiquitan chiquitan manlain-lain. tumbang bang que Yan tabi sa Costa Enterprises. Uyan sa nakataning kan Shell Gasoline Station. tumbang bang que tumbang Sentro kan Ligaspi, hampang kan dating Hotel Victoria. ecstasy. The best dyan, mga always smiling pa ang mga yaon dyan. Mga hiramentas, ano, Madam Bet. Uy, sabi ni Doc Glenn, good morning. We're all alone, saka heart of mine. Tumbang que Uyo, tepe tam pam we're all alone. Yeah, okay, Baskags. tandang Mga pang alas 9 banggi na yan, Sir Doc Glenn, ano, Baskags. Morning, Doc Glenn. sila Tapos si Madam Pita na Pakres. tallar no tiene pegas. Pag-iribataman digdi sa DCGB. Me gusta a mí así. Igwa ka ang padi, duwahan online, pwede ka mag-order kaan. Ayo. Uy, kan Wednesday, may date lang pa anong kunya na problema su konexyones kaya day su novena compadreng Noel, ano. Yan. Conoces, te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial así. Maray naga pa di. Gusta a mí así. Me gusta a mí así. Katuwang tadyan si Chief Jimmy, si Pading Jim, Sir Jim. Ecstasy. Ang sabayang Chief Reporter, Pading Alarmario, Pading Jomar Bien, si Joshua, si Karen, si Angel. Sa newsroom, si Ma'am Shia Leron. Yaon man dyan si Jen Matthew Baliran and si Nicole Ann Gloriani. Sasabayan pasinda ni Jimos Barrios.
sumada po kan istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Nadadangog nindo sa news breaks as in major newscast DCGB. Nababasa DCGB News Online an samuyang social media news portal and broadcast mimantabi yan sa supervision ni News Director Mardida. May broadcast man kita internet worldwide netwide ang kapartner ta dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po an sa Indo pong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May mga nagpapara harapot sa tuya manungod dyan sa ining opisina ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District. Diyan po sinda sa sa compound kan Macapa Corporation sa residensya mismo kan kongresista kan 2nd District. Sa likod bagatabi kan Casablanca Suites. Likod man kan UST Hospital. Yan ang mga landmarks na madali nindong ma-locate and maghapot-hapot na lang tabi sa insu residensya yung compound kan Macapa Corporation, residensya ni Congressman Caloy Andes Loria. Tabi dyan makukuha ta para mientras dyan muna ta naghahanap maning lugar na pwedeng istabilisaran kan opisina tabi yan kan opisina. Pero ang sabi ni Caloy initialmente mas maray na digdimo na abikan mga yaon dyan kay Congressman Caloy Andes Loria ta harani ngaya siyempre sa residensya ang gusto ng kang congressman yaon ang mga tawo kan 2nd District na madali siyang makuha maranihan kumuyaon ang residensya igo dyaning sarong building na pinag-uukupar ninda para sa opisina magpasiring po kamo dyan kaya lang po tabi medyo diit na paghalat-halat pata nasa process pa po kan pag-istabilisar kan administrative flow put up kan sistema both duman sa Manila and digdi sa lokal. Tadua iyan dapat igo dumaning opisina sa Manila naturalmente duman sa Congress and digdi po sa baba sa 2nd District. Yan, yung administrative setup pinagtatapos-tapos pa po buday yung mga flow kaya mga assistants tabi na kurua itong mga assistants na talagang igwa po ang kada kongresista sa gabos na distrito kang Pilipinas. Halat-halaton lang tabi mo na ma-set up po yung administrative flow siyempre bago baga sa kunyan sa teritoryo sabi na nga ni bago sa araw ka na sistema nasa process pa po kan pag-set up ining si Congressman Caloy Andes Loria. Pero dahil magdisuspera tabi, pwede magpasiring man dyan kung igong mga concerns. In fact, igwa nang nagpapasiriring dyan na nagko-courtesy call na madlain-lain na ahensyas di gobyerno, mga regional offices digdi, na na-assure man kang congressman initialmente na maipaabot o kaya maaksyonan using the authority bilang representante po and the influence kan opisina kan 2nd Congressional District. Saro dyan yung PIDEA, Provincial Office, ang dangog niya to, na-report man nga ni Angel, nagpasiring duman si Sir Brigel, yung hepe kan PIDEA Albay, nagbaka sakali man and ipinagpresentar man itong concern na matawan man lamang sindanin opisina, mabudgetan, and it was duly approved. Pinag-asigurar man ni Congressman Caloy Andes Loria na sige ngaya, may sasabay tayan sa budget. In fact, pinaapod tulos man District Engineering Office, ipinag-coordinar na yung specs, designs, specifics kayang gabos-gabos tanganing pag-abot naman sa budget presentation, igwa na ni nagakanigong datos ang kongresista po kan 2nd District. Ang pagkatapos baga kang SONA, siyempre ilalatag duman priority measures kan administrasyon ni Presidente Marcos Jr.
and then so priority man legislative agenda kan na Kongreso plus sa indaman na mga individual legislative agendas kan mga kongresistas. Now, ang masunod na as per mandated for by law, dapat mag-asikaso na kan budget proposal para po sa pagpadagos na pag-abante kan kunyan kan administrasyon kan Republika kan Pilipinas. Magkakaigwa na po ng budget call, budget hearings, proposals, gabos for the next fiscal year 2026-2027. Iyan po nakamandato yan sa konstitusyon. Dapat mga Oktubre gayod or bago mag-Disyembre, aprobado yan, and January, at least maximum January of the next year, maaprubaran iyan, mapirmahan kang presidente. Tanganing daiman ma-paralyze ang dalagan po ang fiscal operation kan sa tuyang gobyerno. Dahil kita magkaigoning reenacted budget. Kaya, ayan po, dakol na dyan sa mga pinag-asigurar man ni Congressman Caloy Andes Loria. And itong sa mga social services, medyo halat-halatong muna siyempre maput up andyan mga tao pagkatapos yung yung sistema kung paano yung mga referrals, gabos, the processes, yung pag-tie up sa mga ospital, either public or private, gabos, yan, mga mapipirmahan kung ano, si sayan makaput ka yan, si sayan magiging point man, liaison officer kaan, si sayan ma-acceptar, pinag-istabilisar pa yan dyan tabi. Pero don't worry, pwede na igwa, pwedeng makapagpasiring na dyan, tabi, tanganing maaktibaran yan. In fact, may mga apwera kay itong legislative measure na nakalatag naman, ready na, pinag-frame up naman kan kongresista, pinag-ready na tanganing pag-abot kan ining aldaw, maipresentar na tabi yan, magpuo na po tabi. Those measures na sa ayaman na pinag-prioritize digdi po sa Segundo Distrito Canalbay. Saro sa mga naaraman in anticipation, digdi naman sa lado kan physical infrastructure in anticipation sa paglala kan traffic. Ang traffic bagatabi, dapat ang konsepto kaan is 1, 2, or 3 steps ahead sa panahon na nag-aadang-adang. Ano po ang gustong sabihin niya to? Dapat ang pagkulukar nin mga infrastructure projects, lalong-lalo na ining mga tinampo, bago pa umabot ang problema sa trafiko, igwa ng abang na i-implementar na tabi, tanganing pag-abot kan panahon, ma-soften up po ang ang impact kayan sa traffic. Ano pong gusto mong sabihin? Ining Rizal Street bagatabi, pinag-decongest na. Igwa na kita ka ining alternate and Tahaw Road. Ang sabi kan dyan sa opisina ni Congressman Caloy Andes Loria, in anticipation, because ining Tahaw and alternate road, kanday pa baga pading nalding tinampo dyan, dahil nag-iintindi, kan binugta kaning tinampo, ilinga na ang tabi. Ang komersyo dyan, both public transactions and private entities, biglang nag-boom. May mga gasolinahan na dyan. Tabi, manlain-lain na ahensas di gobyerno, igwa na dyan yung GSIS, yung PhilHealth, yaon nga na dyan sa opisina na kan Vice Presidente, Satellite Office, kadakul tabi dyan, plus ining mga establishments. Ngunyan, ang plano dyan, ang sabi, iwa-widening pa yan. Madagdag gayon nin saro o duwa pang lane, both left and right. Iyan tabi na, kunyan, iyan na Tahaw Road. Tahaw Road. Tanganing, pag-abot kan panahon, because dahil mapupugulan ma-increase. In fact, it is attested now by LTO, maging ang Public Safety Office. Kan Ligaspi na pagkatapos kan pandemic, naglangkaw nin maray ang numero kan mga bihikulo, lalong-lalo na ining mga private vehicles na minaagi digdi sa mga tinampukan Ligaspi.
Dahil na it is bako na masyadong importante kung ang mga bihikulong iyan ang tagsadiri taga Legazpi or bako. Ang importante, the point there is gulpi nang nag-aagi sa mga tinampukan Legazpi, and there will come a time na mamang problema kita sa traffic ayan. So ang plano kaan ining Tahaw Road mag-widening dyan plus yung drainage system. Drainage system gari ang design na pipinpoint is so arog bagadig di sa may puting daga na sa irarom na kan kalye ang kunyan nganing mas dakula bako itong sa gilid mas dakula pag sa irarom kang kalye halos kasing lapad iyan kang kalye ang drainage system diyan ini bagang sampulin ning sa barangay 13 ni Marquez yan nakalabaan pasiring digdi sa may puting daga arog kaan. So second District Engineering Office baga so nagkunyang kaan so nag-design and nag-implementar sa pamamayuman ni Engineer Warren Bong Azotea. Yan sa irarong kaya papadakulaan ay na drainage system i-improve plus itong su widening because maabot hilingon nindo ehemplo sa daraga baga tabi so design kan main highway sa daraga sa da inaantisiparan ning maray so pagdakula kang kunyan kan populasyon, paghiwas kan na komersyo, pagiging busy kan na daraga, siyempre dakol na mga bihikulong nag-agi. So talagang daing maginibuta sa ditso design. Daing masyadong naantisipar so pag ngapit kan panahon. Ungun yan tabi, ining Tahaw Road, iwaway dining iyan tabi. In anticipation po sa pagbungkaras na iyan kan ining mga masunod na panahon kan siyudad nin Legazpi. Both sa transportasyon, komersyo asin iba pa tabi yan saro sa mga nakuan iyan na kunyan naka-pipeline and itong so mga sa government offices naman may additional building na kunyan man bubusol man ta naghagad manin na nagkortesi man yung LTO Region 5 dagdag na building man po tabi. Yan. So nagkakapira lang po sa mga infra na naka-pipeline man duman sa na ilalaban man kang Congressman kan 2nd District kan Albay ni Congressman Kaloy Andes Loria Plus dakol pa po igwayan na mga yung social services padagos po niya ang pag-set up tabi social services na igwa baga paano mga congressman mahagad yan sa edukasyon, sa pampabulong sa bulong, referral sa mga ospital, yan, pinag-set up po yan, tabi. Igwa talaga kaan ang kada congressman. Sige-sige ng set up ninda kaayan dyan. And comes ining pakasona tabi gayod or mga Agosto o abutan ng September, November yan, diretso na po yan ang kuangkaan, ang pagfunksyonar kan 2nd Congressional District Office sa pamamayon ni Congressman Kaloy Andes Loria. Anong advice mo tabi pa ding Nald? Sige. Chief Jimmy, pa ding Jim, medyo inabot kaya kita sa tuyang dapat na i-mention. Steady lang, ikan masunod. Oras Pilipinas sa satuyang relos, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Nakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry, Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super!
Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ipinapaisi kan manehamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na susog sa Board Resolution number 67 Series of 2025 gigibuhon sa Albay Astrodome, Old Albay District, Legazpi City an Annual General Membership Assembly o AGMA 2025 kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 5, 2025 aldawnin Sabado. Ini susog sa Article 3, Section 1 kan ALECO Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades para sa AGMA 2025 iyo an on-site registration poon alas 7 nin aga, program proper alas 9 nin aga, asin an business proper alas 11 nin aga.
kung sain papanginotan ni Aleco Board President Director Cesar T. Bordeos ang call to order. Pagdideterminar kan quorum sa pangenot ni Director Maria Gracia Ismenda, Board Secretary. Kasabay man ang pagbasa kan mga notisya na ipapaluwas manungod sa agma, pati na ang pagbasa kan papaaprubahan na minutes kan nakaaging agma. Inisusundan kan bareta kan manehamiento sa pangenot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo O. Buxit. Ang new business iyo ang mga minasunod. Enot, pag-aproba kan dagdag na 10 pesos na singil sa buffer fund. Pandua, pagratipikar kan pag-utang ning 200 million pesos sa National Electric Administration o NEA. Asinan pangtulo, other matters. Nasusundan nin adjournment asin raffle draw. Imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan Aleco. Magdarasanan nin bago o latest Aleco notice of billing o resibo kasabay an anoman na valid ID with picture. Siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Postal, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o ano man na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Day pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong membro konsumidor. Maghirilingan po kita mga ka-Aleco. Diyos mabalos. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future-ready, work-ready at life-ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Di man pala, no? Pwede man tabi, pala na Jerome, Ege. Iyan. Jimmy Nasalita. Nakaredy. Tulong sunod-sunod na report. Chief Jimmy Padi, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat tabi Padi. Provincial Engineer, Assistant Provincial Engineer, magkasunodan sa nanamaritiro na sa masunod na taon tabi Padi. Sure na ang duwa. Kung saan paulok-ulok na sana ang duwang opisyal kan Provincial Engineer's Office, kung saan si Provincial Engineer Dante Baclao, asin Assistant Provincial Engineer Efren Rosana, iyo ang graduating, kumbaga sa klase, graduating class na. Sisay ang cum laude daw dyan, Buda. Summa cum laude. Si Engineer Rosana ang summa cum laude. Iyon may inot. Tapos si Provincial Engineer Dante Baclao. Iyon kasunod. Kaya baga permisa ng kuana. Ulok-ulok na sa Ulok-ulok na sa dahil na nagpara kuaning ko ano pa man. Maingate na. Maingaton. Makapasa pa nga kita ganyan. Malabyanong na sa naural daw. Tranquilo sa nang pag-isip-isip. Malibyano. Tranquilo. Dahil nagpara pakiaram ni kung ano-ano. Dahil na. Kompati so compulsory retirement. Sige na sa naning paturot saa. Sa opisina niya sa duwa. Buda, siging panglutgot ni Engineer Dante. Nangaya ko nito makwandig niya. Kung saan may kamalulukate. Out naman yung pigaturukan mo doy. Sungod. Kasi rin naman sa area ko na naman. Kuy daw ka dyan kay Engineer Dante. May mga pasimple na lutgot. Pagka-lutgot tabi pa de. May pinat... Saangay. Tabi ngayon mainit na tubig. Uron kami kan ni Engineer Rosana, Dante, Engineer Baclao. Yan ngenoy. Kami mga may edad na, maritero na, yun ang importante sa mga pangpatsiling. So kumbaga, panggurangan. Ay, panduang muro. Sumuro. Hintotoro. Pig, mamustra sa nagatsiling ngayon,
Dahil naman ako naka-interview pa rin. Paubos na so tsaang pinagpainom ko. Oh. Niya ako malain ng pagmati ko. Istorya mong ekipiyo. Iyo malanggad pa di. Epektibo. Epektibo, compadre. Uminuli ako. Niya ako na ako ma-interview. Malain na niya ako. Bakit ka naman pa di? Halida ito sa basta imported. So pagmati mo, iabagat ka na. Uminuli ako pa di. Lako, engineer Dante. Tawang ka na ka to. Lingawan ko man pati. Biyo ko nagkarilingawan umagad. Uminuli ako. Istoryan mo nga si Biyo. Iyo na sa nagibog-ibog kandua. Yung nga nanligasiya ko sa iya. Lako. Araman mo pa dito. Igwang kuwang ka tao. Igwang ka kayo dumaan. Pula pa di. May alokasyon. Nalingawan ko nga na eh. Kaya dali ko. Iyo na sa nagibog kandua. Oro na sa nandaw. Nga pa di kon magsiling pangini. Kaya kwan sa nangyay anting-ante. Ay, pero okay di ka side, talagang mako na pag-birthday. Mako niya na iyan. Para na? Ma-retire na siya. Mainot si Engineer Efren Rosana. Aha. Pero na-discover ko si Engineer Efren Rosana tapos si Engineer Dante Baclao. May korupsyon. May korupsyon. May korupsyon. Kaya ko niya sa tamaritiro na kamon, mga pandok nindo tapos ang buhok nindo. Dahil man nagpuputi. Yan. Iningingan ako. May daya. May korupsyon ka mo. May korupsyon sa buhok. Pingang kolor-kolor ninda pala ng buhok ninda. May daya pala. Pag mahiling mo pa din, dahil ka man magpinsar na nag-edad na, may edad na. Perming masalinggay ang pandukan doa. Tapos ang buhok, mga may tumon. Yan. Niya ko, kuhan ka mo. May daya niya ko. May daya, may korupsyon. Anong sikreto niya ko? Kaya kuy daw ka sa duwang ang paminsan, day kang mako ang tultul na impormasyon dyan. Trabaho, tultol. Tultol eh. Panahon na, pasin na magpahingalo na. Ay, manin, kumbaga, sunduan ka lifetime ng trabaho mo. Pero day ka nakipahingalo. So, bahala na ang next na henerasyon. Kung si natural, mga opisyalis kan probinsyan na makahanap ka pang salida sa mga ini na mapadalagan kan provincial engineer's office. Tabata, magkasunod na rank. Iyo ang magkasunodan man na retiro na sa assign ng mga trabaho. Next year yan, ano? Next year. Tabi pa rin. Okay. Expected na magiging bago ng provincial engineer, bago na an assistant provincial engineer. Parehas pati ni mga mabuot na tao. Yan. Dahil naman pati baga hiniriro ni Governor Noel so mga department heads. Amo. Sige. Nintrimis ko nga ni si Engineer Baclao niya. Sinirip ko tulo si Kato. Kung ako iba. Nagparahulog. Yan, tabi pa rin. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Thank you so much, compadreng Jimmy, Chief Jim. Maray na aga kay Engineer Dante, buda kay Engineer Rosana. Mga amigo niya to. Paminsan ko naguro-istorya ka mong pabu-abu aday ka lamang ning mako ang kanultuling istorya paminsan diyan kay Engineer Dante. Pag mga simple hon sa napati ang lutgut ka. Day mo na intindihan. Piglutgut ka na sa mangarak nga ka na sa after 1 minute. Nari para mo may tama ka na wala na. Engineer Dante, maray na aga tabi sa say mo budak kay Engineer Rosana. Dagdagan tan istorya dyan sa luwas. Joe Marbiel on the spot report. Aber daw, kumpadreng Jomar, ano man nangyari dyan sa lugar mo? Go ahead. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Caretaker ang papel, pero may authority na pirma kang gabos na transaksyon sa munisipyo si Acting Mayor Jose Bolaños. Siya baga pa di so Vice Mayor kan malilipot na pagtukaw, alkalde tinukawan.
nagkandidato ngay ako. Vice Mayor, natatalkalde na ako ngunyan. Nagsumpa siya, Vice Mayor. Kaya nga ni, oho. Pagkaaga, pagtukaw, natukawan, so tukawan ka na alkalde. Misteryoso mo ng lugar na no. Pagkakalabot ko kaya nagsumpa ako Vice Alkalde, pinatukaw din ako alkalde. Ano baga, pag-opisina pagkaaga taning Pio, pig-guide kan mga tao, palaog duman sa mayor's office, bako man sa vice mayor's office. Tatating din ako pigugoyon, duman ako sa vice. At andyan ka kaya dyan ka sa alkalde. Kaya kasun ba, pag hanap ako kan vice mayor, duman ako naglaog sa mayor's office. Salvay. Caretaker sa enkargado. Roger, sabi niya sa kuya, 22 na aldaw man sana. Pon pizza unog hanggang pizza 22 man sana ngaya ako. Pag 23 matukaw na si Mayor Sinumbulante. Para sa pag sa Karamang kang gabot so mga day nakasubaybay. Si Mayor Sinumbulante igwang implementadong preventive suspension tulong bulan. Matapos ini sa pizza 22 kaya pizza 23 malaog na siya na mayor. Sabi ni acting mayor Jose Bolaños ang apod mi kay ni Digdita mga barkada mi ni sa mga Ote siya, si Ote, Mayor Ote. Acting Mayor Ote. Pero sa mga close friends ang apod mi kay ni Ama. Roger, sabi niya sa kuya, daiman siyang pag so pag inaugural session, diyaon siya duman, muna si Mayor, sinon. Dahil naman niya ako nag-presenter ka 10-point agenda para 22 na daw ako. Ano man ang implementar ko ngayon dyan? Taga-pirma man sana siya. After 22 days, mahali man sana ako. So dahil na, at least kunyan siya. Maugma siya. Kung nakalatag na programa ni Mayor, tanaguro naman kami ni Mayor Sinumbulante. Pigpunan ko na ngayon sa mga programa niya para ipadagos niya na sana pagtukaw niya. So, at least sa istorya kang politika niya, nanggana siyang vice-alkalde pero alkalde ang tinukawan niya. Yung baga lamang siya daing gastos. Lamang nakatukaw duman sa sabay. Dahil naka-preside kang inaugural session. Dapat baga tabay sa mayor kay ka ma-preside. Kundi bako baga. Yan na bisita baga lugod siya. Audience. Kasunod ba, tinawa na siya ng authority kan sanggunian panglungsod kan sanggunian bayan kan Malilipot na magpirma sa mga transaksyon kung kaya correct. Phone niya na aldaw, mabugtak na, nagralaog na sa mga job order. Correct. Sigon kay Bolaños sa mga job order sa mga dati man sana taday man nagbago kay administrasyon. Ipagpapadagos na sana ito pero ang appointment na itatao niya hanggang 22 sana. Taduma sana sa poder niya. Ang matao naman kay appointment si Mayor Sinumbulante. Roger, so marisa na nga ni ngayata madali man na nakatawan tulo siya kay autorisasyon dahil ang tamay nagdadangadang sindang so Lubid Festival. Makakadispatsar ngaya ako kan pundo. Kung dahil ngaya sa mga activity midigdi. Kaya nagtutubod siya na phone konjenal daw smooth sailing ang magiging padalagan na kan lokal na gobyerno kan Malilipot habang pinagalat ninda ang pagtukaw kan talagang alkalde na si Mayor Sinumbulante. Kung ako dyan ki alkalde Ote, alkalde Ama, saburon niya ning maraiya na 22 dias naan. Saburon niya ning maray an pagiging alkalde. Subaga nakatuko libaga pa di sana. Libaga nakatuko duman sa tukawan ni Mayor. Ang orandigan baga kan so walang kaos wala pa sa payo. Nagliya-liya, kumbaga. Liya-liya. Ano man itas niya duwang bitis sa langis ang hanapig kurokro. Habang so duwang kamot na sa
Luong. Yeah. Tranquil. Paliya-liya. Alkalde ka kanya. Mataran lamang. Kung ano. Ay, baga. Tapos sige. Oy, ko na. Patimplasan ng patimpla sa kape. Alkalde. Pero bagong araw kayo si Mayor, acting Mayor Ute Bolaños, very down to earth. Ini mabuo to na lalaki. Patunay nga ni Paring Pio na basta nagkagawa din sa malilipot. Pero may graduado yan. Yan. Pabalik-balik sa niyan. Graduado. Pero may pagtitiwalaan kan mga tao dahil sa maray na pag-uugali. As in, pagpasistema kay ni acting Mayor Jose Ama Bolaños. Yan, okay. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCQ. Salamat kumpadreng Jomar. Pagali kay Pading Jomar. Angel. Lalo saro pang habol bago kita mag news break. Angel Mustasa on the spot report. O kaya si Pading Al na armaryo. Nakalin. Si Pading Al na inot. Al Armario. Standby na lang tabi Angel. No? After 10 ka na si Album na si Pading Al. Pading Al, what's happening? Good morning. Bukas ako mag-PTO. What's happening? Si Pading Al muna, standby mo na Angel, tabi, si Angel after 10, si Pading Al ipasok ng 10. Kung okay yung linya, kung di ma-break kita, sinong una? News break muna tayo para Pading Al and Angel, tanbay muna tanganing ma-regular tatao yan, mga almost 1 minute na lang ma-news break na may mga hanap buhay pa kita. We will be right back. Pakaliis po kan sa tuyang nagkapirang hanap buhay buda news break. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmagupay malapit sa Tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pre, makinig ka muna.
Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Preparadong tumabang ang National Bureau of Investigation sa Philippine National Police sa paghanap ka mga nawawara na mga parabulang. Sigon kay NBI Director Jaime Santiago na may mga forensic experts sinda na pwedeng ipasubli sa PNP. Sinabi niya na nagatarabang sinda sa mga kapulisan as in iba pang ahensya para tulos na mahanap ang mga nawawarang mga parabulang. Matatandaan, ibinulgar kan dating bantay sa Sabungan ang na itinapok sa Taal Lake ang mga nawawarang parabulang kung saan pigturo kaini ang negosyanteng si Charlie Atong Ang bilang mastermind sa nasabing kaso. Yan na pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Iyan, thank you so much Pading Nalda. Sinong una sa linya natin? Sa dalawa, may nakakonektar ba? Kung advice lang ka mo. Pading Al Armayos on the line. Al Armario on the spot report. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Good morning. Salamat, Pade. Good morning. Sana masabay naman mapakioron kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Pakioronan ang mga telcos o telecommunication companies na tultulon man ang sa indang trabaho sa pagkabit ng mga internet wires sa mga barangay. Nagluwas sa bareta na may asigurasyon si Mayor Resiam Ismael na ipapa-ariglar niya ang mga kalay-kalay na wire, lalo na dyan sa urban areas kan Legazpi.
na sarabay na wire kanaleko asin mga telcos na talagang makanos na pagilingon, delikado pa sa aksidente. Digdiman sa mga harayong barangay pa din, nangalay kalayman ang wire dan mga internet connection na kung minsan perwisyo sa mga motorista, lalo na kung may halangkaw na bihikulo na minaagi si Sarabitan. Kung sain-sain na sa nakikarabit, nakahoy, pagpiparos na, igwa na yan siyempre na diferensya ta kung titamaanin sanga o kaya langkoy sa naman ninyog. Kaya nagkakapurotol ang wire, ang lugi na maray. So mga nagpapa-connect digdi sa mga hararayong barangay, tama, bayad ka na naman kan sa pag-irahay kan mga linyang ini. Sa presente, kung mahiling mo digdi sa mga harayong barangay, talagang konsain-sain ng tigakarabit at mga wire na yan. Kaya yun man yan pangapudan kan mga residente, lalo na ang mga motorista na sana matawanin pagriparo ini, mapakyurunan man kan presenting administrasyon at mga telecommunication companies na reglaron tultulunan sa indang trabaho, lalong-lalo na digdi sa mga harayong barangay na perwisyo ng maray minsan at mga koneksyon in internet na makanos na pagilingon, delikado pa sa aksidente. An iba kay kan kumpadre kadaklan kumudyan pa sa mga sulod na barangay kulang sa poste na pwede nindang matakudan kaya kung sa ina sanang mga kahoy. Tama. Oo. Ngunyan, tama, tabi pa de. ang problema kanta sa ibaba kong safety. Iba naman yung mga posting pig kakaraag, pero mostly tabi, so lalo sa sarong kumpanya, yun nagiging problema. Yun na nga nini, kung sa namang kikarabit, ang lawigon, ay pagtitamaan talaga kisa nga, tamaanin langkoy sa naman ninyo, putol, and delikado pa sa aksidente. Okay. Yan ang informasyon, digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre ngal sa istorya hali dyan sa Southern part kan Legazpi. Mientras tanto, Angel Mustasa on the spot report. Angel, thanks for waiting man. Good morning. Good morning po, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang nga bareta. Nakatalaan ng gibuhon sa kada probinsya sa Bicol Region ang pagprint po, Sir Pio, kang national ID sa mga masunod na bulan sigun sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Iniyan informasyon na itinao sa DCGB News ni PSA Bicol, Officer in Charge Chief Administrative Officer Cecil Briones, kung sa iyang sinabi na madali nang matapos daakutan na ang kontrata kan PSA sa Bangko Sentral ng Pilipinas para sa pagprint ka nasabing IDs, kung kaya direkta ng dadarahon sa mga probinsya asin kanya-kanyang lugar ang pag-imprinta kaini. Alagad sinabi ni Briones na in kaso po na nadigdi sa probinsya, tatauanin daning prioridad ang pag-imprinta kan mga backlog. So itong daipa inabot kang kontrata. Kung digi naman dadarahon sa probinsya kan Albay, partikular na, nagpahayag ning kahandaan si Briones para sa nasabing magiging dagdag na trabaho kan sa indang mga personnel. Ipinaliwanag ni Briones na kung matapos na ang pag-imprinta kan mga backlogs, ang kada maparehistro sa Philippine ID, ang direkta na makakakuha kan sa indang mga ID right after na sindaan magbisita sa mga registration centers sa indang lugar. Sa pinakaultimong datos kan PSA Bicol, nasa 1.10 milyon na ang numero kan mga Bicolanong nakapagrehistro o kapareho ni 101% hali sa 92% ipinagtalaan na target. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustasa, DCGB News. Salamat, Angel. Angel Mustasa on the spot report. Diyan tabi sa daraga may paabot sa tong informasyon na talagang nahahampang sa kumbaga dire situation financially, and ang dangog tangani maimplementar talaga ning tight belting measures si Alcalde Vic Perete.
basado sa impormasyon na ipigpapabot sa Satuya, almost zero. Harani ng masagad. So, budget kan daraga kan magtuma posisyon si Alcalde Vic. Pero apera ka itong mga sa personal services taon-taon igwa iyan tabi, igwa iyan. De iyan pwedeng maapektaran, intact iyan, pasweldo, sa mga permanente, regular, pati itong sa maintenance and other operating expenses, iyaon iyan tabi. Ang problema itong mga sa job orders, sa casuals, sa social services, pati iba pang mga bagay-bagay maski sa mga apwera gayud ka itong sa mga ongoing na projects and iba pang mga mapagkukuha ang kutanan ng pundo, almost dai talaga. Kaya saro sa mga pinaghampangon niya na predicament ni Alcalde Vic Perete. Talaga ngayang mapuon, basado sa impormasyon, mapuon sa scratch. Hindi nga ni masabutan kung natataarog ka na garo na maransiwal or what. Basta yung pondo, parang negative sa inmako kung paano. Kaya talagang ining paglaog ni Alcalde Vic Perete, daing na maglaom ning milagro, daing na maglaom kanta, kumbaga maninimot-simot, mananaro-saro, ma-reorganize, ma-regroup financially, gulpi may mga projects na daay matatapos, so naglalaoman kunta na baga, lalo ining mga naglalaoman na maakomodar man lamang magtrabaho, stay put muna tabi, hold mo na talagang makunyan, madiskarting todo kung papaano so inabutan medyo dispalinghar tabi. Iyan ang totoo po diyan sa daraga. Kaya sana sabuto nindo, kamo mga taga-daraga, kung daingo na makabungkaras ning todo, kumbaga makunyan ma-reorganize financially. What happened to this? What happened to this? Nataarog ini ka ini. Tabi, gulpian mga pupunan sa puon talaga. Kaya minahagad mo na ning dispensa si Alcalde Vic. So mga naglalaom nga tabi, please, do not blame me dai magkulugbo. Talagang mapuon kita ngaya sa halos dai. Halos dai talaga. And after that, siguro patapos na ma-reorganize, kumbaga sa barko, maitama na duman sa heading, yung compass, maitama na yung direction, tabi, maitama na coordinates, iyan, maluway-luway ng mag-abante po, magbungkaras yung daraga. Pero as of now, sabi ni Alcalde Vic, talaga ngayang we will beg for understanding sa social services ngaya talaga. Mapagalon ngaya kung papaanohon. Pero rest assured, dahil magkunyan ngaya ang tao, nagigibuhan ta ngaya ning remedyo. We are here ngaya to solve the problem. We are here to confront and to overcome the problem. Pero it is not an overnight romance. Kaya minahagad ni na halawig na pagsabot ang alkalde. Apwera kayo na mayor na problema baga sa tubig na duwang simana tanak na interview bakaan si Alcalde Vic ito pa na sinabi niya talagang dai pa siya nag-aasumir, pinaapod niya na so general manager kan prime water dyan sa daraga, pinagwarningan na, pinagtauan na nin mahigpit na abiso, tumultol kamo kan trabaho and reviewon iyan na kontrata and ang igwa nga nin pinagkukonsiderar na kumbaga month-to-month basis na naman ang pag-issue kan sa indang business permit dyan. Halimbawa sa masunod na bulan, sarong bulan mo na sa indong permiso, tanganing kung adalan ningo na, kung naging maray-ray servisyo na do, sige, taawang ka mo ng sarong bulan naman na permiso, business permit. Kung may mga opsyones na pwedeng gibuhon guide ang lokal na gobyerno, using the general welfare clause principle.
Yan tabi. And duman sa fiscal aspect, nako, ang sabi kan sa tuyang sources diyan sa laog kan na munisipyo, talaga nga yapiyo. We are in dire situation. Day masabutan ko na taarog ka ang tabi. Itong sa social services, ayan bagang mga sa bulong, mga sa nangangaipo, agad tabang gabos. Halos dai, Sabi, yung mga sa job orders, mga sa casuals na sa nga day masabutan kung sa mako ay. Kaya nagre-regroup po ngunyan ang administrasyon ni Alcalde Vic Perete diyan po sa Daraga. Iyan po ang sa ipinaabot na impormasyon sa Satuya diyan. Kaya sa Daraga po tabi, kuan lang medyo horhalawigan pang pasensya ta re-recuperate financially, fiscally, financially po ang munisipyo kan Daraga pagkatapos na magtukaw diyan si Mayor Vic, iyo po ang inabutan na sitwasyon. Iyan na mga igwa gayud maakomodar man diit-diit na kasolbo na job orders. So kaya na tustusan pa kan almost negative na pong budget pero so ito bagang mga kuan man lamang ngaya bilang pagdatao maning utang na buot baga paghiling kan utang na buot sa gabos na so talagang nanunungod man na makakatrabaho diyan medyo kuan mo na tabi uro alalay sana maning diita talagang iyo yan ang sitwasyon diyan sa Daraga. Po? Sige, dagdagan tapang istorya diyan sa luwas. Nasa linya man si Karen Ala. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Please go ahead na Karen. Yes, thank you Tabi Sir Tio. Nasa pagtrabaho na kan Provincial Legal Office ana guidelines sa bagong regulasyon ngunyan kan gobernador kan probinsya nin Albay sa operasyon sa oras kan mga quarry truck sa probinsya nin Albay. Sa kinipong pag-follow up kan DCGP News sa Provincial Environment and Natural Resources o PENRO, sinabi ni Encargado Engineer Eduardo Matias na pigagibo ng ngunyan kan Opisina Legal kan Kapitolyo ang mga detalye guidelines sa ipinahayag na regulasyon ni Governor Noel Rizal sa gabos na mga quarry operators kan Martes na dapat ang mga truck na mapuro at ibaybay asin grabe sa pamitisan kan mayon kay puhan alas 8 nin agas sagpot alas 5 nin pagkahapon na sa nadapat ang operasyon kan mga ini man kan kinumpirmar man kan PENRO na urgent na ang nasabing bagay o kaya tikba madali na ngunyan ang pag-ibo kan bagong guideline tanganing maimplementar na ang bagong regulasyon kan gobyerno provincial kan Albay sa lalong madaling panahon. Lalo pat Sir Pio, may mga residentes ng apektado at nagrereklamo sa perwisyo o ribok na didara kaining mga truck sa indang lugar kada vez na maaragi ini sa tinampo. Yan Tabi Sir Pio, ana istorya digi sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, DCGP. Karen. Yes. Na unambitan lamang diyan so igaw ning mga concerns mo baga pa ning mga quarry concessionaires. Igaw baga ning schedule man so nagde-deliver baga sa barko? Igaw baga ning schedule na paminsan banggi talaga dapat i-deliver duman sa pantalan sa barko ta pinag-kukonektar ninda, pinag-synchronize ninda so schedule man kan barko na dai man magparahalat duman sa pantalan tama bayad man ning gulpi sa demurahe su barko. Then itong demuraheng ito ipapatong man duman sa mapalis man kan sa indang kargada sa barko. Opo Sir Tio. Actually, pigalat po niya si Governor Noel Rizal dahil dakol kitang gustong ipagklarifikar ikan duman sa ginipunitang pagpurunan kan Martes asin sa napo akong reliable na information initial na pagpururot pa man sa natapi ito Sir Tio tauni nga ni pikikibo pa man lang to guidelines kaya itong regulasyon para sa mga quarry operators. Taigonin mga mina-deliver kay po i-deliver mo talaga after 5 p.m. Opo, Sir Pio. Ito so panahon man nayaon duman su barko naka-angkla sa pantalan. Opo, Sir Pio. Kung pagpapahalaton man su barko, mabayad ito ning demurahe. Roger on that. Na ipapatong man duman sa ma-deliver. Opo, kaya kung hanggang alas 5 sa naman su deliver, paano ang pag-synchronize ninda kayan? Kaya puton ko ang gobernador kung talagang posible iyan na pigaan po sir nindang regulasyon duman sa mga quarry operators at in sa mga driver kan mga quarry truck. Roger, sige.
Ayan, tabi sa tiyo, nag-inibong pag-follow up ng DCTV News. Karen Ala, DCTV News. Salamat, Karen. Sa istorya hali dyan sa luwag. On the spot report. Iyon na ang supiga para istorya ta ka ito ka nakaging aldaw kada bes in kwando na sana na may masalidang gobernador ang gigap-gapan ang quarry. Na dai na sana natatapos ang problema. Ano na sana baya ang problema dyan sa quarrying-an? Dai na nindun ako ang patama-tama? Or is it, eto ba, kami naman ang yaon digdi, kamo naman ang sumunod sa samuyang gusto? Ganun ba yun? Igwada kita ba ganing Provincial Mining and Regulatory Board? What happened to that? Pakihapot pa ini Karen tabi kung anong mangyayari duman sa Provincial Mining and Regulatory Board na binilog ni dating Governor Glenda Bungao. Kung diretso pa ito o daina, ta ito baga so policy making body, kung ta na kan gabos-gabos na nganing matanos da yan na problema ang sa kwari, dahi na makwan Day tanako ko, ano ang yaon dyan? Grabe ang interest nindo dyan. Nakadabes may matukaw na bagong gobernador. Uni man ang dapat, uni ang dapat na ipasunod. Day na ning fix na ko yan Day na ning fix na, ito, pagpapakilala ba na ito na kami naman na regulasyon ang sunodon. Ano ba? Pwede ba ganun yan? Pwede man ini Jerome. Pwede gado man sa newscast Good morning palantabi dyan sa mga nagpaabot man sa indang informasyon o kaya pagparamdam sa DCGB News Online. Ining nagpaabot sa to ning query manungod po sa Albay Electric Cooperative So nag-apply na daw through online ini duman sa DCGB News Online sa tuyang comment section. Pwede man advisean mo tabi so sa indong kapartidaryos digdita nasa abroad Asia. So harong yata ninda pa konektaro kun dai pa na konektaran. Hanapon lang nido diyan sa alay ko si Sir na Jonathan Sadweste Nang o kaya si Ans Galero, si Ma'am Ans Galero, matabangan ka mo na kung ano pa ang dapat na prosesong agihan, tanganing ma-speed up, iyan na pag-connectar ning kontador sa Indotabi. Sa harong nindo digdi sa kunyan sa o sa Ligaspi o digdi sa Albay. Maray na aga man tabi dyan sa mga taga Karamuran, Katanduan sa satuyang lupang tinubuan. Good morning sa Indo dyan sa satuy. Ano lamang pigsibot-sibutan nindo dyan? Sir Ato Lim, good morning Sir Ato Lim dyan sa ining Petron Tap Gas Gasul. Maray na tabi aga. Uy, ni pading na sunod-sunod. Gada na si Lolit Solis. Talaga pa din mga pamuso. Surunudan. Si Freddy Aguilar. Ini si Lolit Solis. Gada na so mga icon sa sa entertainment industry. Gada na si Lolit Solis. Isay pa ito so mga nagka-corona tabi padingnal sungon niya na taon na maaram na tabi yan. Sabi ni Alex Buribor, austerity is the policy for solving scarce resources or start from scratch with cooperation from every sector. Tama ka tabi dyan, Sir Alex Buribor. Sumanungod po sa daraga Emi Basco, nice morning po Sir Pio, salamat man. And si Sir Jer na Candelaria dyan po sa Bert Cartint. Uy, good morning sa Bert Cartint. Haloy tang day ako nakapasir. Badalisang baka sa aga maka-oristorya lamang kita dyan. Kay Sir Bert, kay Cho Munding na Murillo. Sa UAE pada sabi Marinood to from UAE. Sir, magpatabag po ako kung pwede shout out po sa Aleco. Nag-apply po ako new connection last year pa under sa name kan aki ko. Nakaseminar na, nakabayad na kan August pa, 1 year na dahil pa ako nako-connection. Pud na bitis kan aki ko, balik-balik mag-update, wala manggiraray nangyari.
matagbak wara man giraray, magline man nag-apod sa aki ko agad 5K, bunuton daw papilmi nakusos. O hanapon nindo tabi ining si Label Rogue. Rogue ba tama ba? Label Rogue. Pasiring ka sa Aleco, suaki mo, tugunon mo na hanapon si Ma'am Ans Galero o si Sir Jonathan sa Dues Tinang. Kunyan iyan, isay-say iyan na pangyaring ang tanganing masusog iyan. Kung ano man ang gadaan na diferensya na buday ning may naghagad ning 5 pesos, day pwede yan. Kung totoo yan, day pwede po yan. Bueno, tabi, bueno. Pwede na pading nalilinga daw dyan. An sa tuyang kalendaryo kung tama na, ha? An oras tabi niya to. Tingog kan Banwaan. Sa pangaran tabi ka na puwersa, ang news team, ang news base, technical control. Kami po naglalaom na natawan minanamang kamuning serbisyo sa abot kan sa buhing makakaya sa presenteng simana. Sa pagi-kan informasyon kalingana siniba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Viva Señor Santo Cristo. Happy weekend. Salamat. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.